Governu husu ba to'os-na'in sira tenke prodús sorgum ho kuantidade boot ne'ebé bele uza mós ba merenda eskolár. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e iha lansamentu livru ho konteúdu Habelar Fini Kay Rala, ne'ebé hanaran Brigada Movimentu Xanana ou Habelar Sorgum iha Timor-Leste, ne'ebé realiza iha sede MBX Fatubanco, Tasitolu, sábadu loron 6 fulan Jullu tinan 2024. Xefe Governu Xanana Gusmão hakarak produtu sorgum bele uza mós ba merenda eskolár. Nune'e nia husu ba to'os-na'in sira atu prodús sorgum barak liután, tanba sorgum iha nutrisaun di'ak ba labarik sira. Ita agora iha hela problema, baibain kala hotu-hotu rona ona merenda eskolár, merenda eskolár. Merenda eskolár ne'e, enkuantu ita seidauk tama didi'ak iha laran, sei folsom. Merenda eskolár. Saida mak imi prodús bele fó rendimentu ba imi. Tanba fraternidade umana, sin, fraternidade umana ne'e oin seluk. Kuandu ita iha, ema ida mate hamlaha ne'ebá, ita bá fó, ne'e oin seluk. Maibé, ida-ne'e, produsaun ida ne'ebé ita hakarak aumenta nafatin, hodi hadi'a mós saúde husi labarik sira-nian, to'o iha boboot sira-nian. Sorgum, nia di'ak ne'e mak ida-ne'e, la presiza udan barak. I nia di'ak fali mak ida-ne'e, bele dala rua, dala tolu. Ida-ne'e ne'e maka garantia ba ita dehan produsaun sei sa'e. Kuandu sei sa'e, ita la'ós prodús atu dehan Estadu mai, ain fó de'it, lae. Prodús daudaun ona, ne'e dezenvolvimentu ona, dezenvolve hahán, ai-han, mas tenke simu benefísius husi ita-nia esforsu ne'e. Ida-ne'e ne'e maka ita sei tau atensaun. Sei tau atensaun, bainhira iha munisípiu ida, imi komesa ona forma. Ne'ebé, ita hatene katak imi mós kala haree ona, sei tenke pratika iha fatin hotu-hotu, sorgum bele halo masin-midar, sorgum bele halo fariña, halo dosi, halo buat sira-ne'e hotu, halo buat ne'ebé imi halo daudaun ne'ebá. Para kuandu boot ona, ita atu haree karik, ita hahú iha fatin ida, merenda eskolár, hanesan, ita mak temi lima. Ida-ne'e, iha la klube karik, prodús la ne'e. Ba merenda eskolár. Ne'ebé labarik sira boot mai, boot ho saúde. Iha fali ne'ebá, hanesan ne'e mós. Ita hahú daudaun, i ida-ne'e tenke fó benefísiu ba ida ne'ebé prodús. Ba kooperativa sira. Apá sira, amá sira, hahú prodús, prodús nafatin bá. Prodús nafatin bá. Para ita komesa tau ona, halo ona kooperativa. Kuandu iha ona kooperativa, osan tenke ba membrus kooperativa sira ne'ebé prodús. Ne'e para hadi'a dívida. Lideransa másimu iha nonu governu ne'e fó mós agradese ba to'os-na'in sira ne'ebé prodús sorgum di'ak tebes durante ne'e. No Xanana konsidera sorgum hola parte iha dezenvolvimentu ne'ebé fó benefísiu di'ak tebes. Portantu, produtu sorgum foin prodús iha munisípiu Bobonaro, Baucau, Dili, Viqueque, inklui RAEOA, ho tonelada 2 resin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.